Ikibazo cyo kwiyunguruza cabaye indanse. Hani kw'isoko ya Kotebu igituro c'imodoka zija mu buraruko bw'igihugu c'u Burundi. Bashitse wakigwa n'imirongo miremire y'abantu batonze barindiriye kuduga. Abategereye imodoka bayaze n'imbonesha kure yanyu ya BTV batumenyesheje ko bahashitse kuva hakiri kare ndetse ko basanze n'ibiciro vyo kwiyunguruza vyaduze. Kuri parking je ndahamaze amasaha 4 mbere na 5 ntegereye ndindiriye imodoka indugana ndiko ndaja Muramvya je nahora ndiha ibihumbi 5 ubu bariko bansaba 15 kandi mu misi heze imodoka twabona ngaha ari nyinshi sinzi impamvu ndacarindiye ndabingene bigenda kwete aduha kuri feni kuri kenze bagashika nyene. Nayo abunguruza abantu twavuganye batumenyesheje ko ubwishi bw'abaduga mu misi mikuru ya Noel bwamaho ariko ko ubuho vyunyuwe n'ubukene mb'igitoro kuko benshi imodoka zabo zitonze ku ma station. Ivyo biruko mu gihe ico gituro twasanze hari n'imodoka zikorera mu gisagara hagati zaje gufasha mu kunguruza abantu baduga.